Hey, ibixakekile ke le weekend utata Musamseleku ebeposta left, right and center ekunye nondlunkulu wakhe uMacele Mseleku. Molweni inde namkela kuMamgobhozi TV. Now hayi ke sana abantu bengakwazi nozibamba mntakama bebane bebuza tata Musamseleku kwenzeka ntoni? Oh, uzawumane uposta i-reels nee-pictures ufuna simane sikubuza ba kanye kwenzeka ntoni? But ke at the same time abantu babhizi bebecinga bafana bakubhatola ilobola kaTirelo, but ngoku kubona utata Musamseleku engekho apho kulonto leyo kanye engekho ngathi ubhizi nalento edibene nalonto. So ke utata Musamseleku uye wafaka i-reel on Instagram wabhala Themseleku at Ndwendwe welcome us. I think befuna to Themselekus at Ndwendwe welcome us. Now ebehamba no Macele njengoba besenditshilo iNdwendwe ke i2 hours away from eMzumbe xa ndikhe ndayijonga kuthiwa 157 kilometers. So ke ngoku utata Musamseleku siyayazi wekhe wasixelela uba yena kavani nefamily yakhe. So ngoku sethuka umbona ebheka eNdwendwe eyochaza ba ifamily yakhe eNdwendwe imamkele. So usayazi ke ifamily yakhe inobakele ingapha ngaseMzumbe le angavaniyo nayo, and then le yona yaseNdwendwe ibikade iphi ngoba ibingakhange nayo ibe khona pha kumembeso kaMakhumalo. So utata Musamseleku siyayazi ke bethinani bekukho i-rumors ezithi ebekhe wagula walala esibhedlele ene-stroke. Asiyazi ke ubunyani bezo rumors because yena uye waziphika, kodwa ke ngoku uba mhlawumbi ziyinyani ezo rumors and then ngoku mhlawumbi inoba izinto zithi noma kakagubhulula ifamily yakhe okanye khunto funeka azenzile. Siyabona uba nantsi ke negusha caba inoba ke abangene ngayo kunye noMacele. Njengoba benditshilo ke utata Musamseleku wayetshilo uba akavani nefamily yakhe, and then ngomambeso kaMakhumalo wade wachaza isizathu. Omakhelwane bami bakhona bonke la. Ngesizathu sokuthi mina nginawo umndeni. Lento yokuthi anginawo umndeni ave ukuthi anginawo umndeni. Umndeni wami wangilahla ngenxa yokuphumelela kwami. Hey, hayi itrick sana lethethwa ngutata Musamseleku njengoba nimva uba uthi yena umndeni wakhe wamlahla ngenxa yokuphumelela kwakhe, kanti usually abantu baye bakulahle sana xa i-days zidark ubroke ungenayo nemali. Ngubani ongafuni uba secam komuntu onemali? So ke ifamily katata Musamseleku noba yathini noba yaba nomona, but I mean xa unemali guys nabantu abangakuthandiyo abanye bade bakupretende bafuna usondela kuwe kuba ke bazaboleka imali okanye bezawubenefita somehow, and ke ukuba zabe beyifamily anyways. But ke yena ke uthi yakhe ifamily yabhekela kude kuye ngenxa yokuphumelela kwakhe, mhlambi ke inoba zinto zomona. So wasele engavani nabo bonke inoba ingakanani nale family yakhe bethunani, kodwa ke nanku ke uthi wamkelwe ngeyaseNdwendwe yona ifamily. And ke ngoku as much as engumuntu one reality TV show zange wathatha tu ngento yoba kanye kwenzeka ntoni okanye kwaxabana kwathini. All we know is that ifamily yakhe ayikho ebomini bakhe ngenxa yezizathu zoba ke zange bavana emveni koba waphumelela. Akangeni into details, and shame nefamily yakhe iyakwazi uvala umlomo ngoba akukhona nto sizivayo emaphepheni uba kwenzeka oku noku okanye asivani ngenxa yale nale. Ithulile ifamily yakhe ithe cwaka naye uthe cwaka. Khanitshwe ke nani bethunani uba nicinga ntoni ngayo yonke lento. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.